Komið sæl og velkomin í föstudagsþáttinn hér á N4, föstudaginn 2. febrúar. Það nú ansi kuldalegt úti og blæs okkur, en það eru alltaf einhverja gleði doppur inn á milli. Og í gær til dæmis, það var verið að útlita hvorki meira minna en 100 milljónum úr uppbyggingarsjóði Norðurlands eystra. Þær hingað komna til mín Eva og Vigdís, verið velkomnar. Takk fyrir. Þú einmitt varst í þessu hlutverki í gær. Hvernig var að losa sig við 100 milljónir svona einu Já, dagarnir eru mjög skemmtilegir, en þetta er með þeim skemmtilegur dögum. Það er ekki hverjum degi sem maður fær að afhenda 100 milljónir. Nei. Þetta voru margir sem sóttu og Já, 133 umsóknir, sem er bara mjög gott og kringum 80 eitthvað í menningarhlutann og 50 eitthvað í atvinnuhlutann. Þannig að, og í heildina útlutuðu við 85 styrkjum. Þannig að þarna voru margir komnir til þess að gleðjast og taka á móti peningum. Og fannst ekki mitt bara gleðina sem ríkti þarna í gær? Jú, svo sannarlega. Já, svo sannarlega. Þetta var á Húsavík og góður salur og... Já, fyrir mér er þetta bara hátíð. En það sagði ég bara gleðilega hátíð, því þetta er hátíðsdagur örugglega fyrir marga. Já. Þú ert formaður úthlutunarnefndar. Hvaða hlutverk er það? Sko, það er í rauninni, hlutverk úthlutunarnefndar er í rauninni að við erum með svokölluð fagráð sem fara yfir umsóknirnar og fara yfir hvað er styrkhæft og hvað ekki. Og hlutverk úthlutunarnefndar er bara að passa upp á það að fagráðin hafi farið eftir þeim reglum sem að ráðuneytið hefur sett. Hvaða ráðuneyti er þetta? Þetta er mennta- og menningarmála ráðuneytið og síðan er það atvinnu og nýsköpunar. Já. Og þú talar fagráð. Já. Sko, hverjir eru þessum fagráðum og hvað er uppbyggingarsjóður fyrir þá sem ekki vita neitt? Komdu með þetta. Sko, í fagráðunum sitja aðilar sem hafa yfirleitt þekkingu á málefnunum og þeir eru bara kosnir af stjórn Eyþings. Eins á háskólinn fulltrúa í þessum fagráðum og við erum með 2 fagráð. Annað fagráðið er að horfa á umsóknir sem koma í atvinnu- og nýsköpunar hlutan og hitt fagráðið er að taka fyrir umsóknir í menningarhlutan. Og uppbyggingarsjóðurinn, hann fær semst peninga frá ríkinu til þess að úthluta í þetta? Já, ríkinu og sveitarfélögunum. Já. Og í ár er þetta í kringum 136 milljónir sem að sjóðurinn fær og það er þessi verkefni sem er hægt þessi samkeppnissjóður sem er uppbyggingarsjóðurinn, en svo erum við líka með áhersluverkefni sem er sérstaklega hægt að sækja til Eyþings og það eru þá verkefni sem að þurfa að tengjast eða að falla að svokallari sóknaráætlun. Já. Og þá erum við komin í allskynsflækjur, sóknaráætlun, hvað það er. Þetta er svona orð sem að fólk verður samt eiginlega að kynna sér. Sóknaráætlun, hvað er það? Sóknaráætlun er í rauninni áætlun sem að við höfum gert fyrir þetta svæði. Bara hvernig ætlum við að byggja upp og til dæmis skapa atvinnu og efla menningu á þessu svæði. Og það hefur stór hópur tekið þátt í þeirri vinnu að móta þá áætlun. Já. En til þess að allt þetta gangi upp og til þess að peningarnir fari nú út, þá þarf fólk á svæðinu að vera hugmyndaríkt og hafa áhuga á því að taka þátt í sóknaráætlunni. Og hvernig gengur það? Bara venjulegt fólk og allavega fólk? Já, það gengur alveg vel. Auðvitað má örugglega kynna þennan sjóð betur og við alltaf að reyna að finna leiðir til þess. En við þurfum líka átt okkur því að þetta er ekki endilega alltaf alltaf að vera eitthvað fagfólk. Þetta getur verið bara fólk með góðar hugmyndir sem að getur leitað í þennan sjóð og við erum með ráðgjafa til að aðstoða fólk við það að gera umsóknir. Þannig að ég bara hvet alla þá sem eru með hugmyndir á blaði og langar að koma þeim í verk að kynna sér þennan sjóð betur. Þá erum við komin að þér, Vigdís mín. Þú kynna þig til sögunar. Þú ert nýtekin við starfi verkefnastjóra menningarmála hjá Eyþing. Já. Bara nýflogið norður, eða hvað? Já, 3 vikur síðan. Já, og þetta kannski það sem Eva er að tala kemur svolítið í þinn hlut eða hvað, að kynna sjóðinn og... Já. Er það ekki? Það var mitt fyrsta starf. Reyndar byrjaði í nóvember. Þá fór ég hring Norðurland eystra. Fór á hvert einasta bæ og kynnti uppbyggingarsjóðinn
og var á opnum fundum eða hvað? Já, við vorum bara, ég ásamt Ara Páli á Húsavík og Baldvini hjá atvinnu- og nýsköpunarráðinu, hann fórum sem sagt saman hring og hittum fólk og leiðbendum í gegnum umsóknir og svona. Er það ekki svolítið góð byrjun á starfinu? Mér finnst það mjög góð byrjun, líka bara til að kynnast svæðinu og sjá fólkið og... Hvernig tók Norðurland og Norrlendingar á móti þér? Við erum alls svo forvitin með það. Ótrúlega vel. Ég hef aldrei kynnst öðru eins. En gaman hér. Þú átt engar rætur, sagðir mér. Engar. Reyndar eiga börnin mín frændsyskin úr föðurætt. En ég á sjálf engar rætur, enga ættingja. Þú lagðir í að flytja norður? Já, ég ákvað að selja íbúðina mín í Vesturbænum og keypti mér hús í Hafnarstræti á Akureyri. Já. Og nýja starfi bara leggst vel í þig? Mjög vel. Það er búið að vera alveg nóg að gera og mjög spennandi verkefni framöndan. Já. Og hvernig líst þér á listsköpun og menninguna? Hvað sérðu sem kannski við sjáum ekki? Það sem kom mér alveg mest á óvart var það hvað er rosalega mikil menningarstarfsemi á Norðurlandi. Já. Bæði tónlist og myndlist og náttúrulega leikfélagið. Þannig að ég er mjög bjartsýn á þetta og ég kannski hélt að ég væri svona manneskja sem þetta koma bænum og koma með einhverju nýja sýn en það virðist ekki vera. Mér sýnast Norrlendingar alveg vera með puttan á púlsinum og ég er bara mjög spennt að kynnast fleira fólki og... Gaman að heyra og velkomin til starfa. Takk fyrir það. Hvernig leggst í þig þetta kynningarstarf og eins og ég var að nefna áðan, allt þetta fólk sem er hérna, það er eiginlega hver einast með einhverja góða hugmynd eða sem hann vill kannski gera eitthvað úr, vantar peninga, veit ekki hvernig hann á að sækja og þetta allt. Hvernig getum við náð til þessa fólks? En nú segir við bara vinnum saman. Já, með aðstoð ykkar til dæmis, með því að vera komnar hér og líka kannski fara meira inn í skólana og stofnanir og vera bara svolítið sýnileg. Ég held að það skiptir máli. Líka ég held að hjálpi til að vera með svona hátíð og gera þetta svolítið áberandi. Ég held að það hjálpi til. En ég vil líka bara taka undir með Vigdísi, það er alveg ótrúlega flott menningarstarf í gangi og við eigum svo marga flotta, ekki bara listamenn, heldur bara menningarfulltrúa sem eru að byggja hér upp rosa flott starf og ég verð að minnast á uppbyggingu MAG sem hefur verið gríðarlega flott núna á síðustu árin og ég veit að núna er Sinfóníuljónsveit Norðurlands í Færeyjum að spila með Sinfóníuljónsveit Færeyja sem er alveg einstakt. Og svo finnst mér líka ég tekið eftir hvað gróska hefur verið mikil hjá konum, sérstaklega í tónlist, að það hefur verið mjög gaman að fylgjast með því. Sáu þeim einhverja svona trend, ef við getum talað ljótt mál, í umsóknunum? Er það öðruvísi nú þú verið í þessu nokkur ár? Hvernig eru það að breytast? Hvernig eru verkefnin að breytast? Já, það voru held ég held að hafa verið fleiri konur sem hafa sótt núna, heldur en hefur verið. Líka hef ég verið að taka eftir því að mér finnst ungt fólk vera að skapa sér meira svona atvinnu af þessu, er að hafa bara lifibrauð því að sinna listum og menningu og mér finnst það bara skemmtileg þróun og ég held einmitt að svona sjóðir hjálpi því að fólk geti gert sér þetta að atvinnu. Já, klárlega, það hlýtur að gera það. Já. Finnst þér framtíðin vera björt? Mjög. Já. Mjög. Hvað þurfum við að gera? Hvernig sjáum við að við getum öll styrkt ungt fólk frekar í listsköpun og hugmyndaauðgi? Er það skólarnir sem þurfa að koma sterkar inn og gefa þetta andrými þar eða? Já, ég hef nú reyndar tala fyrir því að við þurfum að leggja meiri áherslu á listgreinar og verkgreinar í námi. Svo náttúrulega nú 1, 2, 3 og við sækjum þessa viðburði. Það held ég að skipti líka meginmáli en það er náttúrulega líka, það er mjög margt í boði og sem er mjög jákvætt og maður heyrir þá fólki, ferðafólki, bæði Íslendingum og erlendu ferðamönnum, hvað mikil gróska er hér í gangi og mikil frumsköpun. Já, það er tónlistin og leiklist og myndlist og svo er líka kannski megum ekki gleyma bara þessu fólki, allskyns fólki sem hefur bara gott hugmyndaflug og kannski vantar kraftin eða stuðningin eða bara veit ekki hvar það á að sækja þessa peninga.
Og þá það eiginlega næsta skref, hvað er góð heimasíðan hjá okkur eða hvert eigum að beina fólki? Vigdís. Það nú einmitt eitt af því sem að ég vil taka aðeins lengra, að verða einmitt aðeins sýnilegri og tengja uppbyggingarsjóðinn og bara eyþing betur við til dæmis markaðsstofu. Þannig að þetta verði auglýst bara á Norðurlandi, öllu Norðurlandi og uppbyggingarsjóðurinn. Og norðurslóðaverkefni sem búið að vera í gangi núna síðan 2015 og að klárast núna bara í þessum mánuði. Að það verði tengt við markaðsstofu og þannig að listamennir sem hafa tengt sig inn á norðurslóðaverkefnið sem að kallast Creative Trail verði sýnilegri og þannig að fleiri listamenn og stofnanir og söfn geti tengt sig inn á þetta. Það sé til dæmis ein leið. Þannig að þetta gengur allt út að við þurfum að vinna saman. Já, akkurat. Gaman að fá okkur og bara eitt að lokum, hvenær er næstu umsóknarfrestur? Já, það verður líklega næsta haust. Við erum að reyna... Það er pínu eftir í sjóðnum, er það ekki? Já, nei, það fer eftir hvað margir koma síðan og lokum og sækja sína peninga. En jú, það er ekki í þennan nákvæmlega sjóð, uppbyggingarsjóð er ennþá hægt að sækja en við erum með áhersluverkefni líka sem að þurfa þá að vera í takt við sóknaráætlun sem er hægt að koma og sækja og það er þá bara beint til eyþings, það er ekki gegnum þessa síðu sem við höfum verið að nota. En þetta er í rauninni árlega sem að þessi stóra úthlutun fer fram, þar sem að þessi samkeppnissjóður er. Þannig að nú er bara að hlaða í og sækjum aftur og endilega hvetja þá sem fengu ekki í ár að sækjum aftur. Það eru mjög frambærileg verkefni. Það var alveg greinlegt. Og endilega líka fólk leiti sér hjálpar og stuðnings við umsóknarferli því að við erum með mjög góða ráðgjafa til þess að vera þeim til hals og traust. Já, ég sé það. Takk fyrir komuna kærlega og við höldum áfram hér í föstudagstættinum eftir smástund.